Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ning seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupong. Nabutasana ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan. Nasunodon ang laykan banwaan. Asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable. Asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantamay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan ng tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo, kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat for passing the licensure exam for professional teachers of Maria Katrina Ailes, offered by Ailes family. Thanksgiving also offered by Escuro family and Mr. and Mrs. Liovit family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod for safe travel of Alec Luterte, offered by Bermas family. To pass the August 2026 PNLE, offered by Ray Viel del Rosario. To pass the August 2026 PNLE, offered by Daniel Frances Ann Favor. For good health and safety training, offered by Diana Rose Balderrama. For healing and fast recovery of Hailey, offered by Barbacena family. For Matthew and Cabrahal, offered by Joe. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Mirna, offered by Anjanet K. Esquivel. For Eduardo, for his first death anniversary, offered by Mendoza family. Para sa kalag ni Danancy, Mariano, Isa, Edith, Stephen, and Tobias, offered by Rodriguez family. Ngunyan, iyo po ang ika-11 Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Ang Diyos sa maglalit nawitan ang kakurangan, kabos naman waan. Hirokyaw sa bilog na kinabang, ang Diyos nakaglala, ang Diyos nakaglala. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-11 Domingo sa ordinaryong panahon. Tanganing kita gabos,
na uya digdi magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Sa tuya pong rumdumon, ihaganin tawad asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong maumika, ninurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, uli ka, dakula mo kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa den langit ko, Diyos amang makakamhan. Kagurangan nating bukong Yesu Kristo. Kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aansa mo pakimaherak, ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urok tahalang ka. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mong pakimaherak, asin hulit akon mayo ka, an kaluyahanin tawo mayong mahahaman. Tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ka sa buot asin sa gibo. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, iniimbitaran kan kagurangnan ang mga tawo sa sarong tipan, inaapod sindang banal na nasyon. Pinapagiramdom kita na kita pinili, bako sa na kita bendisyonan, kundi sinusugo para man sa misyon.
Pagbasa sa libro ng Exodo, naghali sa Rephidim ang mga Israelita as sinakaabot sinda sa kalangtadanin Sinai. Sa inot na aldaw kanikatulong bulan pagkahali ninda sa Ehipto. Nagkampo sinda sa pamitisan kan bukid. Nagtukad si Moises sa bukid tanganing tuparon ang Diyos. Inabot siya nin kagurangnan, halos sa bukid asing tinaraman. Sabihan mo ang mga kapag-arakian ni Jacob, ang banwaan nin Israel. Nailing nindo kung ano ang ginibukos sa mga Ehipsyo, asin kung paano ko kamo dinara sa sakuya siring sa pagdarakan agila sa iyang siwo, sa ibabaw nin sa iyang pakpak. Kaya ngunyan, kung susunodon nindo ako asin kung uutubo nindo ang sakong tipan, pipiliun ko kamo bilang sadiri ko sa gabos na banwaan, huli tarugarin ko ang bilog na kinaban. Kamo magiging kahadean nin mga padi asin sarong banal na nasyon para sa sako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang arimpumpon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan. Bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan. Maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbido na ang kagurangnan iyo ang Diyos. Siya sa to ang nagibo. Sa diri niya kita, ang banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Pamarhay ang kagurangnan, sagkod pa man ang sa iyang pagkamarahayon. Asin sa sunod-sunod na kapagkaarakian, ang sa iyang kaimbodan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Si San Pablo nagpapahayag kan kadakulaan kan pagkamuot kan mahal na Diyos, na ipinahiling kan si Kristo nagadan para sa to, sa ibong kan satuyang pagiging makasalan. Huli sa iya, nakipag-ulian kita sa mahal na Diyos, asin tinauan kita ning paglaom, asin kusog buot, huli kan sa iyang grasya. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasaalan. Sa panahon na itinalaan ng Diyos, masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad, pwedeng may mga has na magdusay nin buhay para sa tawong marahay. Alagad, ipinhiling ni Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to. Kan si Jesus, nagadan para sa to, kan kita mga parakasala pa. Ngunya na pinangagin matanos kita sa Diyos, huli sa iyang dugo, urog pa niya kitang ililigtas sa kaanggota ni Diyos. Dating mga kaiwal kita ni Diyos, alagad, ngunyan, naging katuod niya kita, dahil kan pagkagadan kan sa iyang aki. Kaya ngunyan, urog na kitang ligtas, huli tabuhay si Kristo. Bako sa naiyan, nag-uugma kita sa Diyos, huli sa kagurangnan tang Seso Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling niya an kadakol na tao, naherak siya sa inda, ulitan nalalagalag sinda asin mga makaheherak, garo mga karnero na mayong pastor,
Kaya sinabihan niya ang mga disipulo, dakol an aanihon, alaga dikit an paraani. Makimaherak kamo sa kagsalili kan anihon na magpadarasyan nin dakol na paraani. Inapod ni Jesus ang sa iyang 12 disipulo, dangan tinawan sinda ning kapangyarihan na magpaluwas nin mga maraot na espiritu, sa kamagpaumay nin gabos na helang asin kamatean. Inian ngaran kan 12 apostol, enot, si Simon na inaapod Pedro, asin ang tugang niyang si Andres, si Santiago, asin si Juan, na mga aki ni Zebedeo, si Felipe, saka Bartolome, si Tomas, saka si Mateo, na para si Ilin Buwis, si Santiago na aki ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na Cananeo, asin si Judas Iscariote, na nagpasaluhib kay Jesus. Sinugo ni Jesus ang 12 ini, asin tinugon, day ka mo magduman sa teritoryo kan mga pagano o sa arinman na banwaan kan Samaria, kundi hanapon nindo ang mga nalalagalag na Israelita. Ihulit nindo sa inda na haranina ang kahadean nin langit. Bulungon nindo ang mga nagehelang. Buhayon liwat ang mga gadan. Linigan ang mga dauton, asin paluwason ang mga demonyo. Nagako kamo na mayo nin bayad, kaya magtauman kamo na mayo nin bayad. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Tulong importanteng leksyon asin sabihon ta sitwasyon ang ipinapahiling sa tuya kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Nadangog ta, sinabi kan sa tuyang kagurangnan, an aanihon dakon, alaga dikit sana an paraani. Kaya, pangtulo, mga jit. Hagadon sa kagsadiri kan ubasan na magpadara nin dakol na paraani. Digdingon na kita sa enot, an aanihon dakol. The harvest is abundant. Dakulan dapat na asikasuhon, dakulan dapat na tutukan, lalong-lalo na sa kamugtakan tangunyan, sa kinaban, kadaklan kan mga tao as searching for meaning. Kadaklan kan mga tao naghahanap ng katuninongan sa saindang buhay. Asin naghahanap ng paglaom. Pero sa tahaw kay ni Gabos Aram niya to, nakadaklan man kay ni, nagrarayo sa mahal na Diyos. Some are too busy pursuing wealth, pursuing success, pleasure, or social media approval. Kaya mas dako lang likes, mas dako lang shares, mas naog makita na namimidbid as ininuumaw kita kan kinaban. Maski pag-arong kayo ng Domingo, if you notice, kadaklan kan mga tao would seek pleasure instead of going to church. Pleasure pasiring sa mall, pleasure pasiring sa bulangan. You will notice that. If you happen to pass by sa Malabog, pass by Santa Misericordia, mahiling nindo, ikumpara mo sa parking area kan simbahan, mas pano ang parking area kan bulangan, mas dakol ang parking area kang malls, mas kingani may bayad ng 25 pesos. Diba? Don't you notice that? Kaya kadaklan kan mga tao naghahanap nin meaning. And sa kadaklan na lugar, sabi kayan, sosok sa survey, only 15% of the Catholic population would go to Mass on Sundays. Imagine, pero ang populasyon kan bilog na Pilipinas na Katoliko, and only 15% of that would go to church on Sundays. Meaning, ini an kadakol na anihon na igwa kita sa tahon niyato gabos. The harvest remains enormous. We see families struggling. We see young people confused, marriages under pressure,
and communities divided by politics, by corruption, and selfish interest. Kadaklan yaonan pansadiring motibo as in interest. In other words, kadaklan sa tuya bako sana sa pagkaon nagugutom. Sa pagiling ko bako man kita mga gutom, mga healthyhon bagangani kita. Mas nagugutom mo niya ng tao sa katotohan. May midnight snacks. May pasamjog pa. Dahil managutom. Ang tunay na kinagugutuman kan tao, katotohan. Ang tunay na kinagugutuman kan tao, pagkamuot. Asin gutom, asin paha kita sa mahal na Diyos. Ikadua, kadakol lang nga anihon, pero dikit sanaan para ani. Dikit sana ang nagvo-volunteer, tanganing maging parte kan misyon kan sa tuyang simbahan. So we must have that humility that there is indeed a lack of workers, scarcity of workers in God's kingdom. Kaya minidbid ini kan kagurang nan ining makulog na realidad that there are not enough workers. Maski ngunyan baga sa taho niya to, dikito na sanaan padi, dikito na sanaang nagreliyoso, di ito na sana po itong mga tao na nagkukumitir sa paglingkod. Arog sa simbahan, kulang una po ang katikista. Sa simbahan, kulang una ang mga youth leaders. Harain ang mga hobenesta. Marinig di sa parokya ta, kadakol na mga aktibidades sa tuyang hobenes and nagdadakol ang grupo kan sa tuyang mga hobenes. Pero sa ibang lugar po, kadaklan kan mga hobenes, dahil mo naman po mahiling sa simbahan. Dikito na sana ang parish volunteers and dikito na sana ang magurang na nagtutukdo nin tama sa saindang mga kaakian. So, ibig sabihin, dikito na sana ang bukasyon. And we may ask, why are there so few vocations? Dahil man siguro nagkulang ang Diyos tanganing mag-imbitar asin mag-apod sa to. Kundi kita mas nadadangog na nasasapawa na ang boses kan Diyos kan ribok asin boses kan kinaban. The noise of the world is louder than God's voice. Nagpapadagos po ang misyon na itinatao sa tuya. As inining misyon na ini, bako sanang para sa mga padi, na ang tao darahon sa Diyos, na ang Diyos darahon sa tao, kundi misyon ini kan kada Kristiyano na nag-ako kan bunyag. Kada Katoliko, gabos kita, nag-ako man, sa bertud kan bunyag, kan siring pong misyon. Ang simbahan da po is not a theater where a few perform and many watch. Sa sinihan, nagkapira sa ng artista, ang kadaklan naghihiling. Di ba? Bakong araw kayo ng simbahan. Ang simbahan po sa raw komunidad na kung saan ang lambang sa raw sa tuya, igwang trabaho, igwang task, igwang misyon na dapat niya itong gibuhon. Every baptized Christian is called to be a missionary disciple. Ultimong punto, asin ikatulo, dahil ta dako lang nga anihon, di kitang paraani, ang pangtulo po, dapat niya itong marumduman ang kahalagahan o importansya kan pamipi. Ask the master of the harvest to send out laborers. Bago kita mag-organisar ni nanuman na programa, hinahagad kan sa tong kakurangan na kita magpamipi. Bago mag-ibon ni nanuman na desisyon, na kita magpamipi. Why? Lalong-lalo na sa aspeto kan bukasyon, dahil taan bukasyon, regalo ni mahal na Diyos. Ang Diyos ang minaimbitar, minaapod. Ang Diyos ang mina-inspirar, ang Diyos ang minasustenir.
Kasi ng Diyos ang nagre-reward sa lambang saro sa satuya. So if we want more priests, if we want more religious missionaries and committed leaders, Christian leaders, we must first become people of prayer. Di kita pwede magreklamo about the shortage of workers if we never pray for them. So namumutan ko mga tugang, an sa tong ibanghelyo ngunyan, nag-iimbitar po sa to na mahiling ta manlugod. Ang nahihiling man ni Kristo. Mamatean ta manlugod, ang namamatean niya man. Na totoo, dakol, an aanihon, dikit an paraani. Alagad an solusyon, mapuon sa satuya pong pagpamipi. So hapoton ta daw po an satuyang saliri. Saan ta daw po ining hapot na ining yaon sa TV? Am I part of the crowd or am I one of the laborers? Saan ka nakabali? Dumansa na sa nagmamasid, naghihiling, o saro ka kan mga artista? Saro ka kan mga trabahador sa kahadean ni Diyos? Inimanlugodan sa tuyang maging pamipit sa satuyang buhay. Sarabay po niya itong basahon. May the Lord open our eyes to the needs around us. Open our hearts to His call and open our lips to pray for more workers in His vineyard. After all, let us remember, ang naanihon belongs to the Lord. Ang pangapudan, halik sa iya. Pero ang kasimbagan, halik sa ko, asin halik sa lambang saro sa to. Amen? Sagaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugman niya itong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos sa nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurang nana si Yesu Kristo. Bugtong naaki kan Diyos, asin namuda gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang banal na banwaan kan Diyos na inapod, sa manlaylain na paagi tanganing magpalakop kan maray na bareta, kan sa iyang kahadean, daron taan sa tong mga pangagaipo sa Ama, na padagos na nagbabantay sa to. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maimbot na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan, asin pagkamatinao sa pag-anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga paraoma, bendisyonanin marhay na panahon, asin magindagya an ani. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga nagehelang,
makamati ninranga asin magkusog, hulikan pagmangno ni nagaataman sa sainda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyuga sa mong pamigbi. Tanganing an mga gadan, magpahingalo sagkod paman sa katuninongan kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na Ama, dakula na anihon alagad dikit an paraani. Sa imong pagmakulog, himatea asin tabangi kaming makisumaro sa kaugmahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe. Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod ken Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan kakaanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog, asin binabago mo ang kamugtakan nin tawo, magtugot ka, nadai magkulang ang tabang kan mga ini sa mong hawak, asin kalag. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakol-dakol na angheles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, dahil tapos nalagsasabi. Langit asidaga, panukan sa imo, kamurawaya. Husana, husana sa kaitaasan, husana, husana sa kaitaasan. Paladan lang nadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Husana, husana sa kaitaasan, husana, husana sa
sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kakurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos, sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Tanya mo, ang pagkabuhay mo liwari pinapahaya, sagod na ikahagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang nga sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, tangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin kabos na santos, nakaigtupan na kapag-gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, nadaing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan.
Awa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Sa imon asinan kapangyarihan, siring manan mamurawaya sa mga kapanahon. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko ana siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuyang mo niya nahihiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kan kidama mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ning komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay dongon yan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Tukaw Tad. Mamibi kita. Kagurangan siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasararo ni mga paratubod sa imo, magbunga man ini nin pagkasararo sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa tuyang mga tugang na naapektaran kan linog sa Sarangani. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 48,608 pesos and 35 centavos. Anaambagta po siring na oras kan misa, 7,185 pesos and 10 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,623 pesos and 75 centavos para po ini sa Pro Seminaryo asin Tinagba. Mawot ni man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 2,000 pesos, 1,000 pesos. Duwang Anonymous, tig 500 pesos. Anonymous, 400 pesos, 200 pesos. Donation through GCash, 6,432 pesos. FHC Family, 1,000. Miguel Family, 1,000. Candaza Family, 800. Riza Dejito, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Lambang Saro sa Indo na nagpartisipar sa Laukan Misa, lalong-lalo na si mga nagsipaglingkod sa satuya po misa, magpuon sa satuyang youth choir, kasabay kainian sa tuyang mga live streamers, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and ang satuya pong mga altar servers. Thank you very much po. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lukod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon. Anama, an aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inantabayan, sinusugo kan kaburangnan. Sararo kita sa satong pagbaklay, kaliterong albay, gabos kita. Ang Diyos na nakaibata sa pagdalan na agihan, simbahan na sinudan, ay nakita pababayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo
kan kagurang na sararo kita sa tupang magulan alatero malay manus ka parokya alatero malay manus ka parokya Salamat po.